Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, bagi teman-teman, kita sharing pengalaman aja. Untuk yang mau cari burung perkutut dalam ombyokan itu, kita harus memilih burung tersebut itu yang aktif dalam sangkarnya. Jangan cari yang suaranya, paruhnya, badannya atau apanya. Yang penting itu aktif di dalam sangkar tersebut dan nanti dibawa pulang itu mau makan. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Rahayu, semoga bermanfaat. Terima kasih.